wel, cario ymlaen y siwrne Pokémon Coch. A just bach yn hwyr yn dechrau heddiw. Mae Twitter sydd yn dangos fel link i'r Twitter ddim yn gweithio. Felly fi jyst yn mynd i wneud gyflym yr tweet cyflym. Falle na i aros i Owain trwy fyny a gofyn i wneud e. Oh gosh. Okay. Felly, nod heddiw yw i so fi wedi curo just gweld pa bothod yna sydd 'da fi. So mae 'da fi 2 wythodyn newydd curo Misty. Dwi am just croeso i'r stream. Ni'n mynd i parhau heddiw gyda Pokémon Coch a ni'n mynd ar yr SSN gobeithio. Newydd curo Misty. A gaf fi gwybod os chi'n gwylio sut mae'r lefelau sain jyst yn cyflym. Redi mae popeth yn iawn ochr yma, ond mae'n handi gwybod. Shwmai Josh? Sut mae'r hwyl? Right. Mae'n mynd yn dda. Right, rhaid fi jyst gwirio rhywbeth. Mae rhywun yn cnocio'r drws. Felly, na i jyst gwirio. Bleis i nôl. Sorry, my diod.
Right. Sori ma na, croeso preben, a dwi mae pawb yn dal fi allan gyda'r thing hydrate yma, felly hydradu, felly wain, wnaeth y trick o troi e off a troi e yn ôl mlaen eto gweithio, so dyna'r cyngor tech gorau ti'n gallu cael. Classic, yeah. Wyt ti'n gallu danfon link ar trydar ddo, achos am ryw reswm dyna oedd rhywbeth o ddim wedi automatically digwydd. So, wyt ti'n gallu just rhoi rhywbeth ar trydar ni, please? Diolch Owain. Dyna ni. Tipyn o progress. Right. Hei, cer allan. Dim dy iar di o hon. Fi? Dwi'n ddiniwyd yma. Ti ddim yn credu fi? Team Rocket. Nôl i'w driciau, hen driciau to. God. Cyhifanc. Cer miw. Come on, boy. Na. Ni fynd am... Iorosor. Dim gallu Cira methu aros am hir, gobeithio bod chi'n neud eitha tipyn o progress heddiw. Gobeithio. Mae'n bwysig. Right, ewch am coffi bach te. Dewch nôl. Iawn. So, ydych chi gyda'r teimlad dydd Gwener yna, bod chi'n bron yna i ymlacio am y penwythnos, neu ydy pethau dal yn teimlo fel Groundhog Day? So mae'n hawdd i deimlo fel yna. Yn mynd nôl i Aber dydd Sul, felly edrych ymlaen at dydd Sul. Okay. Cool. Yn bach o Warzone dros y penwythnos hefyd, felly methu cwyno. Syniad da, ti'n addicted i'r gêm yna nawr. Sy'n ddim yn peth drwg. Yn wael iawn, ha ha ha. Yeah. Oh, hypnosis. Angen fynd lawr o dydd Gwener. Ble ti'n mynd, Owain? Ble ti'n meddwl fel... Ydy hwnna'n can? Octopus, okay. Dydd Gwener, angen fynd lawr o dydd Gwener. Fi'n trio meddwl, ydy hwnna'n cyfieithiad o can, Saesneg, a fi ddim yn cofio. Falle. Rebecca Black. Okay. Diolch, Josh. Nes ti pontio'r gap mewn amser fyna. Diolch. Oh, God. Okay. A ti wydl bach. Bach o rubbish. Oh, right, okay. 2K 11. Hwnna'n gêm pêl-fasged yn dwi? Yeah. NBA 2K. Ydy e? Ydw i just yn cael y references i gyd anghywir heddiw? Fi ddim yn gwybod. Gosh. Wee.
Yay, Curo Team Rocket. Ti'n ennill. A fi'n dawel. Be sy'n esblygu? O. Cyffroes. Okay, 2011. Yeah, sorry, fi ddim digon cool i gwybod references chi i gyd. Iawn, geiriwr TM nes I ddwyn. Myrddin, adferodd TM 28. Well I fi fynd. Hwyl. Ooh. Fi'n mynd yn y hot tub heno, so fi'n edrych ymlaen. Fi ar... Ti'n gwybod y game really hir na o'n i'n siarad am? Wel, fi di gorffen y drafft cyntaf, a fi draw i'r profi'r game nawr, a cael pobl eraill I profi'r game, felly ni yn yr ail phase y broses sydd yn ffantastig, so fi eisiau dathlu heno a chwarae yn y tŵb. Na, mae'n swnio bach yn diddorol. Fi'n meddwl jyst cael hwyl a ymlacio yn y hot tub. Cyffroes. Falle cael bach o alcohol, falle. Bach o ddiod. Just... Ddim gormod achos fi'n cwmpo I gysgu'n syth, a gyda'r dŵr poeth, dŵr twym, byddai jyst fel mas am y count. Felly, yeah. Right, ydw i'n mynd lawr neu... Right, fi ddim di ennill cut eto, neu torri. Felly, dwi am mynd lawr fan hyn. Jyst eisiau gwirio fod fi ddim yn colli. Fi'n hoffi gorffen ei gyd a ymladd pawb. O, fi'n credu mae'r tŷ yma, maen nhw'n cynnig edrych ar ôl, fel meithrin, maen nhw'n cynnig... Dyma meithrin fa. Ti eisiau fi feithrin un o'r Pokémon. Ydw I? Fi ddim yn siŵr, actually. Pikachu, Clefable, falle? Hwna'n un anodd. Falle, mae Clefable yw'r gwan. Iawn, edrych a... Mae'n jyst rhaid fi cofio fod fi wedi gadle gyda fe, achos... Eisiau gwirio fi ddim wedi colli'n rhywbeth. Dim byd ochr yma. Sorry ma' 'na. Ni jyst eisiau neud yn siŵr bod fi ar y trywydd cywir. Dwi'n gwarchod... Ond mae syched arna I. Ys fyned, mae'r ffordd ar gau. Fi angen ôl diod I fe cyn I fi gallu pasio. Yo, Mike! GG. Siwmai. Hei, os gen ti nid o ran? Mae'n ei gyfnewid am nid o ran rhyw arall? Ne. Hynny'n Siom, fi'n gwybod. Hynny'n Siom. Yeah. So, os gyda chi unrhyw cynlluniau diddorol am penwythnos? Llwybr dan ddear. So, ble ni'n mynd nawr? O'n i'n meddwl byddwn ni'n cyrraedd SSN heddiw. Hwna'n siomedig. Rhaid bod fi gorfod wneud y bit yma gynta. Sim llawer o bryfaid yma. So pryfaid, pwy sy'n gryf yn erbyn? Pryfaid tân, sgen I ddim tân.
eitha cryf. Yn erbyn Hwylio. Fi'n trio gwarchod mew gymaint. Fi ddim yn rhoi cyfle i fe actually ymladd. Felly, yeah. Come on. Come on! Na. Ddim yn hir nawr, Mike, tan bod nhw'n rhoi'r danfon tîm Everdrive GB arall. Ddim yn hir. Fe chi'n chwarae gemau Pokémon a Minish Cap yn... cyn bo hir. Just methu stopio dweud cyn bo hir. Oedd y... nes ti danfon fi'r custom covers na. Ma' nhw'n edrych yn cool. Falle gallwn ni cael custom cover Game Boy gyda logo yn chwarae arno fe. Ydy yna bach yn OTT. Fi'n hoffi'r syniad. A gallu dangos i pobl am mewn edrych, dyma custom Game Boy yn chwarae. Falle gallwn ni wneud rhyw deal gyda nhw i gwerthu y custom thing frame. Beth hynna'n cool. Ran o siop ni. Oh god. Pam lai? Heb dderbyn. Gutyn. Bydd e'n dod. Cyn bo hir. Cyn bo hir. Pai ffoi ni, Mike. Bydd e'n mynd newid i. Pica. Pica, pica. Tree down. O, mae hwnna'n paralysis. Good. Yay, good. Curo'r bug catcher. Na, ti'n jocan? Price calendar Cymru. Diddorol. Cool. Rhaid i fi ymladd rhain. Pwy sy'n na? Pai gwrando arno ni? Fi ddim. Fi ddim yn gwrando arno fi. Ba-da-ba. Junior trainer eisiau brwydro. God, dyn nhw, mae mis Gorffennaf from my mis Awst. Mae hwnna'n bwysig iawn. Bwysig iawn. Ti ddim eisiau bod stuck mewn amser. Amser anghywir. Come on. Swigen. Be fi'n neud? Mae Pikachu yn gryf yn erbyn dŵr. Angen swapio i Pikachu. Come on. Fydd ddim andros o effeithiol, really? Oh god. Fi wedi prynu... Na, fi ddim wedi prynu unrhyw... fi wedi prynu unrhyw potions. Da. Yay! Just methu curo. Sodwch fi, mae hyn yn sgwrs breifat. Ta. Cer miw. Oedd hwnna'n gryf. Mae miw yn gryf iawn yn erbyn normal. Wow. Gee whiz.
Pikachu. Oh. Oh dear. Swap him out. Ah! Hwnna yn dda. Hey. Ach, casau colli. Right, faint mwy. O, mae un arall. Okay. Beth ti gwmpas? Wyt ti'n dda? Ydw! Dwi'n wych! Wrth gwrs fy mod i'n dda. Mae Casha eisiau brwydro. Mae Casha anfanodd Pilfri. Pilifri. Cermiw. O, na. Fi yn hoffi defnyddio unrhyw beth sy'n neud person arall cysgu. Right, fi'n neud digon fyna. Wff, hwnna'n rubbish. Right, swapio rhywun arall. Mae 'da fi cwpl o awakenings fi'n credu. Deffro. Oof. Oh dear. Struggle fan hyn. Oh. Gorffennais y goeden Duolingo hefyd, ond rydw i nôl boys. Croeso nôl Preben. O, da iawn am gorffen coeden Duolingo. Da iawn ti. Gwych. Oh. So, dyna'r risg o defnyddio cynddaredd. Cynddaredd yw Fury. Mae yna siawns ti'n gallu just neud 2, neu ti'n gallu neud fel 5. O, lwcus fanna. Come on. Pawb di ymuno mewn y brwydr yna. Okay. O, 2 mwy ar ôl. Right, okay. Right. Na i neud. Fi ddim eisiau mynd reit nôl. Hynny'n mynd i bod yn agos. Dylen ni wedi prynu mwy o potions cyn dod lawr fan hyn. Sgithy. Cernyw. Tawod. Tawod arall. Come on. Yes. Good. Hwna'n da. Ti'n mynd mas o ffordd. Reit yn fy wyneb. Ni anfon Sgithau. Hoffech newid Pokémon? Yeah, actually, mae Mew ar fi'n marw. Oi munud. Na, mae hwnna'n gwan. Oh.
Mae bug yn wan yn erbyn hedfan. Ond so mae fe jyst yn neud hynna. So wedi gorffen lefel 5 breben. Mae Mike yn gofyn. Oh, come on. Yes. Good. Da iawn. Mynd i anfon sgiffi. Yeah. Sut mae lefel sain pawb? Ydy'n oce? O ran ti'n gallu clywed y gêm? Hefyd. Bod i ddim yn effeithiol iawn, mae'n digon i lladdau, so mae'n iawn. Mae'r tywod yn dechrau cael effaith. Dyna pan fi'n hoffi'r Heddiw gelyn. Beth bynnag sy'n digwydd, fi bendant yn cael rhywbeth o fe. Let's go look. Right, yay, un arall nawr, come on, un arall. Be? Ti'n moyn siarad efo fi? Yep, fi eisiau curo ti. Brwydro baderyn. Ni ddim dechrau gyda fe. Fi'n just dewis gwael really achos mae adar yn cryf yn erbyn pri. Ond os dwi'n lwcus a dwi'n gallu cael mae rhaid fi newid. Un arall, come on. Chwip wydden arall, be ni wedi gorffen. Di anfon Raticate, ffech newid Pokémon. Os beth bynnag, os fi'n defnyddio Heddiw gelyn i ddechrau, o leia ma' na siawns. Bydd un o'r rai gwan yn gallu lladdau tipyn bach. Come on. Dyna'n good. Bydd i redig allan ar o. Pimp, come on, pimp. Mae fe'n gyflymach na fi. Oh, na. Come
Please, gad fi mynd gynta. Oh, diolch, Beth. Come on, come on, come on. Oh! Oh, come on. O, gobeithio mae Pokespot ti rownd y gornel. Yn agos. Ti'n dechrau. Woohoo! Yay! Cool. So, ni nawr cael look ble mae'r tref yma. Ar ôl gwella. O, mae cerddoriaeth yn wych. Pokémon. Mae'n pleser chwarae yn neud playthrough cyfan o fe, achos o, fi wrth fy modd. A fi'n teimlo, fi'n ail fyw fy mhlentyndod, ond yn newydd, achos mae y text i gyd... Wel, mae rhan fwyaf o'r text wedi cyfieithu'r Cymraeg. So, yeah, mae'n nice. Fi ydy'r gwrw pysgota. Dwi'n caru pysgota. Wyt ti'n hoffi pysgota? Yeah. Gwych. Dwi'n hoffi dy steil. Gei di hwn er mwyn sgota fel fi. Cafodd myrddin Old Rod. Pysgota yn ffordd o fyw o'r môr, dyle hwn o bod, bydd ddim tor o, i'r afon. Rhaid i ti fynd allan i chwilio am yr un mawr. Yeah. Come on. Right. Peth cyntaf fi eisiau gwneud yw defnyddio'r Old Rod. Gwrs fi'n gallu ffeindio Magikarp. O, brethiad! Cerpwan. Cerpwan. Cermew. Right. Amser dal Cerpwan. Cool. Wyt ffig enw? Na. So, mae Cerpwan actually yn tîm fi. Mae dim ond level 5, ond os ni'n rhoi ar dechrau, falle nes ti weld yr SSN lawr yn y harbwr? Yes, ni actually mynd i cyrraedd yr SSN. Ni'n ofalus efo llygredd. Claws i ni fod groi yma yn lluosi mewn llaca toxic. Oh god. Beth mae fe i dweud? Dwi'n adeiladu ar y tir hwn. Mae fy Pokémon yn paratoi'r tirwedd cyn dechrau. Pwy? Machop, ie. Byddwn ni'n defnyddio Machop i adeiladu tŷ. Fe'n gryf. Right. Amser prynu potions, dwi'n credu. Hi. Super potion, yep. Wff, 8 super potion. Dwi'n yn digon? Right. Fi'n gallu gweld bod nhw icy o fe'n, so rhaid bod na rai ice, diod, ia, ar y llong SSN. Falle cwbl o paralyze heals. Cadw bach o arian achos pwy oedd, falle. Fi'n credu mae siop ar y llong. Mae fe'n cruise, though, o rhyw fath, so gall, dyle fod. Dwi'n hedfan llythyr ar fy Pidgey at Saffron yn y gogledd. Cool, da iawn ti, boi. Da iawn. Okay. Dwi wedi bod... O, ma' na... Gym... right, but... Gwranda te, fy hoff ydi Rapid Myrddin. Mae'n cute, hyfryd, smart ac yn wych, ti'n meddwl? O ie, mae'n brydferth. Garedig, caru Rapid Myrddin. Coch pan cysgu gynnes a snyglu ardderchog, anhygoel.
Whoops, sbi ar yr amser. Nes i dy garw am hir iawn. Diolch am rand arni. Dwi eisiau ti cael hwn. Gnewch le am un. Beth fi... Rhaid fi dechrau defnyddio rai o'r eitemau fi'n credu. Beth yw TM34? Disgwyl. Jyst rhoi un pwy bynnag. Gyda hwn yn barod, though. Mae Mew yn gallu dysgu unrhyw beth sy'n eitha cool. Rwy'n ti'n tafliad seismig. Pwy sy'n mynd i cael hwn? Lle Pikachu. Just rhaid gofyn fi'n erbyn rhywun sydd ddim... Mae trydan ddim yn gweithio yn erbyn. Lle disregard. Fi ddim eisiau rhoi Mew ddo. Na, i gadw un o'n amnawr. Britannia, cloddio. Okay. Mew, yn amlwg mae Mew yn gallu cael popeth. Go on then. Fi'n bothered am siarad gyda'r gweddill. Right, fi ddim gyda cut, so fi methu mynd i'r gym yna eto. Fi'n dysgu cut ar y SSN. Okay, ma' hwnna'n cool. Right, dwi wedi bod right draw fan hyn though. Hwnna'n ogof... Fi jyst wedi dod o fanna, dwi? Ogof Diglett. Dwi? Fi'n... Right, gwell mynd ar SSN nawr, ty beth. Okay. Llongfordaeth foethus yw SSN, so cruise ship yw e. Down i Vermilion unwaith y flwyddyn. Croeso i'r SSN. Croeso i'r SSN. Esgysorwch fi, oes tocyn dy ti? Dangosodd Myrddin docyn SS. Gwych, croeso i SSN. Fi ar y llong. Mae'r teithwyr yn aflonydd, efallai bydd rai eisiau dyherio a dyfrwydro. Ni dechrau yn y cabin yma a gweithio ffordd rownd. Dwi'n teithio ar ben fy hun. Fy Pokémon ydy fy unig ffrindiau. Mae'n drist. Ond nice, I suppose, achos os bydd e ddim gyda Pokémon, bydd e ddim gyda unrhyw un. Gentleman eisiau brwydro. Llosgygi. Cer gwan. Splasha ddim yn neud unrhyw beth. Na, sa'n... Dim pwynt. Pikachu. Right. Gynta... Ni paralysis arno fe. A wedyn dechrau brifo fe. Oedd hwnna'n really gryf. Fi'n gwybod mae fi'n... Andros o effeithiol.
Mae dŵr, mae Pokémon fel type dŵr yn gryf yn erbyn tân, ond problem yw gyda'r hwn yw fi'n credu os fi'n defnyddio yr un Pokémon trwy'r amser fi'n mynd i redeg allan o fel actual symudiadau. Come on, Mew. Ddim eisiau fe brifo gyda'r llosg. Fi ddim yn cofio nawr, ydw i'n cael dod nôl ar... Rhaid fi'n dod nôl ar os mae Pokémon fi gyd yn marw. Da-da, da-da. Yay. Gentleman, fy ffrindiau. Right. Am ddigywilydd I ti ddod yma. Maen nhw'n mynd ar ôl ystrydau bod lot o hen bobl yn mynd ar llongau moethus, the cruise ships, basically. Pob un hyd yma wedi bod yn hen ddyn. Oof. Oh, come on. Yeah. Un arall. Na, actually dau achos mae fe just... Ah, fine, good. Hwna'n dda. Yay. Weinydd, wneud I ddod â chacau'r grym I? Ddim am weinydd. Y cheek. Gosh. Fi beth yn mynd heb Wigglytuff. Fi wedi gadael Wigglytuff fi. Mae'n rhyw meithrin. Meithrin fa. Mae mor deithiau'n foethus iawn. Good. Beth ydy yn dweud? Bonjour. Fi ydy gweinydd ar y llong hon. Byddai'n hapus to helpu mewn unrhyw fodd. Cryf ond tawel wyt ti. Ooh. I gasglais i'r Pokémon hyn o gwmpas y byd I gyd. Nas eisiau brwydro.
dim effaith? O ie, actually ie. Be fi'n neud? Oh. Come on. Come on, come on. Un arall. Wff, na, mae'n rhy agos nawr. Mae rhaid fi gwella gyda super potion. Whoop. Nes i gwastraffu 3 fanna. Yeah. Cloddio ddim yn gweithio rhy dda, dwi e? Oh god. Hey, shwmae Kieran? Sut mae'r hwyl? Wff. Super potion arall. Mae gan bob gwers 1 i 5. Huh? O, ti'n sôn am Duolingo nawr. Sorry. Fi'n bach yn confused. Fi'n gwybod mae Kieran nôl yn ysgol nawr chwech y dosbarth, felly fi ddim yn siŵr os chi wedi bod yn siarad ti hwnt falle yn Discord neu rhywbeth. Fi ddim yn gwybod, ond mae'n edrych i fi bod rai o'r text fan hyn ddim yn dod ar yr ddim yn... falle mae'n bach yn araf. O, fi wedi gwneud hwnna, sorry. Yn dod ar stream. Wagwan pawb. Helo, Shamrock Gonov. Prynawn da. Right, las. O na, mi es I rownd y byd am y rhain. Just... Ie, mae rai ddim yn dangos sy'n weird. Ie, fi ddim yn gwybod pam. Fi rhaid fi cael look. Neu gofyn I Owain cael look ar hwnna. Achos fi ddim gyda clem. Wedi settle lan popeth. A... Mae'n amazing bod hyn yn gweithio I fod yn dig. Ond, ie. Fi ddim yn siŵr. Cer Cerbwan. Dibynnu. Ie, mae
Cyfartaledd mae cloddio... pan mae'n gweithio'n really dda. So falle na i ddim cwyno am cloddio. Am y gloddio. Yay. Good. Waw, ti'n wych. Right, beth yw TM 8? Okay, go on then. Beth fi'n mynd i cael gwared o fo? Disregard. Yeah. Beth yw'r un newydd? Wedi tanio ti am slam corff. Dwi'n mynd i dysgu hwnna i. Fi'n eisiau dysgu gormod i fe. Pikachu. Mae gyda fe tafliad seismic anyway, so fi ddim eisiau gwneud hwnna. Methu... Na. Stopio? Yes. Fyna i roi e i Iorwsor. Be fi ddim yn defnyddio, llwch wenwyn, tackle, herin chwipwyddyn. Defnyddio. Mae'n gryfach na tackle, so slam corff. A fi'n i roi super potion i rai o'r pobol. Pwy sydd angen e mwy o sgathu? A dwi angen burn heal hefyd. Sy'n ni arfordaeth rownd y byd? Fi'n gwybod. Un arall, un ar ôl. Isht, heddwas cyfrinachol dwi. Dwi'n chwilio am dim roced. Ooh. Am gyffro. Fi'n credu mae yna rhywbeth yn fan hyn. Mae dim byd yn ysbwriel yma. Na. Great ball. Mae dy fi'r hack. Master balls, so sim really angen great ball arna i. Yeah. Ddim eisiau siarad â nhw. Eisiau mynd i fyny nawr. Cael look, beth na fe. Llong hon yn un foethus i hyfforddwyr. Mwy porth mae partion i bobl sydd gyda gwahoddiad. Okay. Yn fy mywyd i gyd, dwi heb weld Pokémon sy'n cysgu fel hwn. Roedd o'n edrych lot fel hyn. A ni'n gwybod pwy yw yna, Snorlax. Okay. Sbia be, ges i yn pysgota.
Right, angen super potion yn gyflym. Da, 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 da. Whee! Di anfon tentacle. Yeah. Mae Cerpwan nôl, a wedyn swopio fe draw. Fi eisiau Gyarados yn y pen draw, so fi'n credu bydd yn werth e. Fi'n dweud hynny nawr, ond pwy oer. Acid. Rhaid I fi swopio nawr. No, fine. Un arall, come on. Ie, fi'n credu mae fod i bod yn tywydd eitha neis pan wythnos yma. Air-bisc. Ie, fi'n mynd I wneud e. Dyma'r ffordd swyddogol o lefelu cymeriadau chi fan i'n gyflym, felly rhaid wneud. A ma... Ie. Yay! Mas I gyd. Mae cystadlu efo Pokémon yn fy nghadwyn ifanc. Ba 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 da ba. Anfonodd Pikachu. Mew. Oh dear. Wel, mae 'da fi paralyse heal, felly 15, hwnna... Fi'n gwybod pam fi wastad yn meddwl mae angen gymaint o hynny. Okay, mae... Roddio. Mae hwnna'n dda. Right, beth oedd hwnna? Right, fi'n mynd I
Max Ether. Mae hwnna'n mynd i fod yn handi. Fi'n mynd i gadael fyna'n heddiw, achos ar awr retro, felly bydd ni'n barhau gyda ar y llong SSN dydd... Ga i weld, actually. Dydd Llun. Felly, na i weld chi dydd Llun. Diolch am ymuno yn y sgwrs a gwylio. Yeah, get one shot. Woo! Yeah, fi di safio. Ydw i di safio? So dyna lle ydyn ni. 8 awr 50 munud yn y gêm yma, hyd yma. Pokédex 20, 2 bathodyn. Mae'n okay. Yeah, so gwelwch chi dydd Llun am un. Dydd Llun am un! Oh gosh. Right, joio penwythnos. Fi'n mynd i fynd heno a joio yn y hot tub. Gobeithio chi'n cael beth bynnag hwyl chi'n cael a na i weld chi dydd Llun. Iawn. Ta-ra, ta-ra.